E whai ake nei ko ngā tohu huarere. Kei runga i Te Wai Pounamu te ua e mahi ana i tāna mahi i tēnei wā. Parauku ana ō tātou marae o reira i tēnei wā nei. Ka nuku pēnei mai tērā ua ki Te Ika-a-Māui nei āpōpō, engari ka ngoikore haere i roto i ngā hāora whakaruhi o te pō nei. Kei muri i a ia te aupakitanga e whaiwhai ana, nō reira ka pai tēnā rongo. Ka huapaki āpōpō i tōna tikanga kia titiro ki ngā rohe iāianei he tū ā-ua ki ngā rohe takutai moana hei te ata, engari hei te ahiahi ka whiti te rā ki tēnā, ki tēnā o koutou. Ana, kei te ua ki te nuinga o ēnei rohe āpōpō ātaahua tonu ki Whakatū, mai te pūaotanga ki te kākairauritanga 16 te pāmahana ki reira. Ana, rangi pai huarere kei te haere ake ki ēnei rohe āpōpō, kāre hoki te hau e pupuhi ana 15 te pāmahana teitei ki roto o Wairau. Tū a ua ki ēnei rohe āpōpō, koia te hoa mō te roanga o te ata, tatū atu rā ki te ahiahi ka āhua ua tātāriki kē taua ua rā. Waihoki ēnei rohe, ka oho ake koutou ki te ua e patopato ana ki te matapihi o te whare, anā ka pūmau tonu te noho a te ua ki waenganui i a koutou tae atu ki te ahiahi pō. Ka rerekē, rerekē ake te kōrero mō te waiariki āpōpō, he ua te hoa haere mō te katoa o te rā, 17, 18 rānei ngā pā mahana, nō reira āhua mahana tonu. Kino kē atu te heke o te ua ki ēnei rohe āpōpō, ana ka māku rawa atu ngā rohe mai Whitianga tatū atu rā ki Kaitaia. Kia titiro whakamua ki te rāapa, he ua e iri ana ki runga ake i a Tūranga me Te Tairāwhiti, atu i tēnā ka āhua paki ki te nuinga o ngā rohe o te motu. Hei te rā pare, kōmaru ki te tai o Poutini engari āhua paki ki te nuinga o ō tātou hapori.